Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Komisi 3 DPRD Banjarmasin bersama Wakil Wali Kota Banjarmasin didampingi Dinas Pekerjaan Umum wan Perumahan Rakyat Banjarmasin meninjau proyek pembangunan kantor baru Dewan Banjarmasin. Progres proyek gedung baru Dewan nang dibangun multi years ini sudah mencapai lebih dari 50%. Bahkan gedung ini mempunyai struktur nang luar biasa karena pengerjaannya sesuai dengan spek nang telah ditentukan. Komisi 3 DPRD Banjarmasin bersama Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur didampingi Dinas Pekerjaan Umum wan Perumahan Rakyat Banjarmasin meninjau proyek pembangunan kantor baru Dewan Banjarmasin baisukan Selasa 3 Januari 2023. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah ditakuni Prima TV memadahkan progres proyek gedung baru Dewan nang dibangun multi years ini sudah mencapai lebih dari 50%. Bahkan gedung ini mempunyai struktur nang luar biasa karena pengerjaannya sesuai dengan spek nang telah ditentukan. Kalau secara struktur, ya pengalaman kami di PU, alhamdulillah luar biasa baiknya. Karena kami waktu awal pemancangan tiang dan Pak Wali Kota sudah melihat, terus itu alat yang dipakai memang itu peredam, tidak ada bunyi, sehingga untuk memasukkan kedalaman hampir di atas 30 meter pondasinya itu sudah kelihatan tidak ada gangguan ke masyarakat lain. Jadi artinya betul-betul silent. Inilah kemudian dari struktur kami sudah melihat, insya Allah pondasinya untuk tahan bisa di atas lima lantai gitu kan. Nah, ini mudah-mudahan ini lihat secara struktur lagi, kolom-kolomnya luar biasa bagus lah. Artinya tidak ada cacat-cacat yang miring-miring, itu udah tanda-tanda bahwa itu akan struktur kita baik. Nah, itu secara pengawasan dari Dinas PUPR dan para konsultannya alhamdulillah bagus. Dan tinggal nanti masukan-masukan dari kawan-kawan di Komisi 3, apa yang perlu disempurnakan, apa yang diperbaiki, ya untuk betul-betul nanti ada tiga unsur, kualitasnya bagus, estetikanya dapat, dan ramah lingkungan. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Hilyah Aulia berharap proyek pembangunan nang sudah dikerjakan sekitar 52% ini sudah bisa masuk dalam tahap finishing di bulan Maret 2023, sehingga menjelang akhir 2023 sudah bisa ditempati. Politisi PKB ini meminta pekerja untuk berhati-hati atau menjaga keselamatan serta kada asal-asalan dalam membangun proyek ini. Kita berharap itu nanti selesai sesuai dengan target selama 330 hari. Tinggal nanti katanya kalau bulan Maret tinggal finishing. Nah, tadi banyak masukan-masukan juga dari teman-teman komisi, biar bagaimana pembangunan ini pertama itu tidak melibatkan adanya korban, kemudian juga finishingnya lebih bagus, kemudian lagi juga kita sering adanya air pasang juga kan. Nah, mudah-mudahan itu tidak, apa, tidak terjadi dan itu diantisipasi lebih dulu. Dan juga tadi, apa namanya, dari Ibu Kadis juga mengatakan bahwa mudah-mudahan di bulan Juni itu kita sudah bisa menempati ini, artinya di akhir lah, setelah dengan adanya mebeler dan lengkap semuanya, kita sudah bisa menempati gedung ini sebelum habis masa jabatan kita. Dan mudah-mudahan nanti ini berlanjut, artinya kami-kami yang sekarang ini bisa berlanjut kembali di 2024 nanti. Sementara itu, Kepala Dinas PUPR Banjarmasin Suri Sudarmadia merasa bersyukur proyek ini telah dikunjungi wan dipantau oleh anggota dewan sehingga menjadi pemicu untuk dapat menyelesaikan sesuai dengan target. Kunjungan ini juga memacu kami lebih dapat menyelesaikan sesuai dengan target, target biaya dan waktu, kayak gitu ya. Termasuk juga nanti ke depannya mungkin yang paling penting yang juga terkait dengan estetika ya, estetika. Apa yang pian terapkan, Bu, kepada pekerja-pekerja sini, Bu, biar bagus terus untuk pekerjaannya? Kekompakan ya, yang penting adalah kita satu tim, bukan tim yang sendiri-sendiri, antara kami di Dinas PUPR dengan DPRD, anggota DPRD, dengan pelaksana, dengan MK, dengan tim kami yang pelaksana di lapangan. Jadi memang kita harus satu tim. Jadi memang mereka juga melakukan weekly meeting ya, setiap minggu dilakukan meeting terkait dengan progres maupun juga kendala. Jadi sekecil mungkin memang kendala itu kan dikawal oleh kawan-kawan sehingga tidak menjadi kendala yang besar. Kekompakan yang paling penting.